Nasılsınız? Sağ olun, çok iyiyim. Siz nasılsınız? Gayet iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Çok güzel konularımız var bugün. Evet. Hem estetikle ilgili hem sağlıksal Nefes alma ile sorunlarla ilgili. ilgili, nefes alma problemleriyle ilgili yeni tedavi yöntemlerini de konuşacağız. İlk olarak ama çok sorulan bir sorudur ve genellikle bahar aylarında çok şiddetini gösterdiği için de bu bahar aylarında yaşadığımız alerjik sorunlar sebebiyle bu kortizonlu burun spreylerini kullanabilir miyiz? Sorunsalı diyeyim, değil mi? Çünkü inanılmaz rahatlatır. Sonra derler ki işte bağımlılık yapar, asla kullanmayın vesaire vesaire. Siz ne düşünüyorsunuz? Bazı spreyler kısa süreli kullandığı için onlar hakkında da böyle bir kötü yargı var. Evet. Kısa süreli kullanmak gibisinden ama her burun spreyi için bu geçerli değil. Bahar alerjisi olan insanlarda tabii bu bahar döneminde ciddi burun içinde bu polenlere bağlı uyarılmalar, buna bağlı işte hapşurmalar, burun akıntıları gibi sıkıntılar başlıyor. Kortizonlu spreyler de bunu baskılıyor. Yani bu içerideki oluşan cevabı azaltmak için kullandığımız, kana aslında geçmeyecek düzeyde olanlar uzun süreli genelde kullanılıyor. Çünkü kısa süreli çok böyle bir akut dediğimiz hızlı bir etki görmüyorsunuz. Aslında böyle bir hafta 10 gün zaten kullanmanız gerekiyor ki etki ortaya çıkabilsin. Yani bana sorarsanız minimum 2-3 hafta kullanmak lazım. Güzel bir etki görmek lazım ama aylarca da kullanılabilir. Özellikle burun etleri büyükse, yoğun bir alerjiniz varsa kullanılabilir. Ne kullandığımızda tabii ki çok önemli. Tabii doktor kontrolünde kullanılabilir. Şey diyorlar işte o kortizonlu burun spreyleri işte aynı zamanda burnumuzu rahatlatırken, işte mukozayı da daraltırken beyin damarlarını da beyin damarlarını da büzüştürüyor ve o yüzden çok zararlı. Bu doğru mu? Aslında beyinle hiç alakası yok. Kana da geçmeyecek düzeyde az bir miktarda geçtiği düşünülüyor. Yalnızca burun içindeki mukozaya, hani cildimize biz böyle bir kortizonlu kremler süreriz ya, alerjimiz olur, bir yer kızarır. Evet. Oraya sürerseniz orada kalır. Lokal bir etki. Bu da lokal bir etki aslında. Tamam. Beynimizle hiç alakası yok. Yalnızca burun mukozasında burun içindeki etler üzerindeki alerjinin yarattığı etkiyi ya da konka dediğimiz etlerin büyümesi durumunda onları yalnızca medikal tedaviyle düzeltmek amacıyla kullanılıyor. Peki burun yapısı horlamaya neden olur mu? Burun yapısı horlamaya neden olur. Aslında iyi burundan nefes alamadığınız zaman zaten horluyorsunuz. Ağızdan. Tabii doğru nefes alma yerimiz burun. Ağızdan nefes alan çocuklarda, bu genizleti olanlarda çene yapısı bozulur, diş yapısı bozulur, ağız kurulu olduğu için işte diş etlerinde problemler oluşur. Onun için doğru nefes burundan aldığımız nefes. Burnumuz hem havayı temizler, hem hızlandırır, hem nemlendirir ve belli bir hızda akciğere daha güzel ulaştırır. Yani ağız bunu yapmıyor ama ağız solunumunu çok kullanıyorsanız bu ya bir alışkanlık şeklinde yanlış bir nefes alma sistemi ya da burunda bir tıkanıklığınız olduğu zaman destek aldığınız bir bölge. Ama mümkün olduğu kadar hani gece kontrolünüz altında değil ama gündüz ağzınızı değil de burnunuzu özellikle kullanmaya çalışın. Solunum önemli. Burundaki eğrilik neden olur? Burundaki eğrilik neden olur? Burundaki eğrilik iki türlü olabiliyor. Burun dışındaki, burun çeperindeki eğrilik ya da burun içinde, burun ortasında septum dediğimiz bir kemik ve kıkırdak yapısı var. Bu iki odacık halinde burun deliklerimizi birbirinden ayıran. Bunun eğrilikleri nefes alma problemi yaratır. Ne tarafa eğilirse o tarafta problem olur. Ya da dışındaki eğrilikler ailesel olabilir. Düşersiniz, çarparsınız, bir travma alırsınız, onun sonucunda olabilir. Bunun dışında ailesel etkeni de çok fazla. Hani annemde babamda da burun yapısı böyle diyebilirsiniz. O size zaten geçecektir. Ya da bebeklikte çarpmışsınızdır, ergenlikte çıkmıştır. Birçok nedenden olabilir. Peki eğrilik nefes alıp vermeyi etkilediği kadar başka farklı zararları da olabiliyor mu vücuda? Yani mutlaka tedavi edilmesi gereken bir sorun olarak görüyor muyuz eğriliği? Tabii eğer eğrilik nefes alma problemiyle beraberse ve ciddi bir eğrilik varsa sonuçta ortada bir solunum problemi var. Hem kalbinizi yoruyor hem bütün hücreleriniz oksijensiz kalıyor. Gece horlamalar olabilir. Bu nedenle eğer rahatsızlık uyandıracak durumdaysa düzeltilmesi gerekiyor. Peki burnu neye göre tasarlamak gerekir? Birazcık da güzellik kısmına geçelim işin. Ve sonrasında da dilerseniz artık bu hep herkeste kabus haline gelen tamponlu ameliyatların dışında tamponsuz artık burun ameliyatı olmak mümkün mü diye soralım. Aslında güzellik anlayışı artık natürel ve doğal, yüzünüzle uyumlu, kendi kimliğinizi bozmayan bir güzellik anlayışına dönüştü. Onun için insanlar ameliyat sonrası artık yüzüyle uyumlu bir sonuç bekliyor. Anlamadığınız bir burun bence güzel bir burun. Yani odaklandığınız bir burun yapısı, ameliyat olmuş ve odaklandığınız bir burun yapısı aslında yapay yüzle uyumsuz bir burun yapısı olduğu için karşı tarafın dikkatini çekiyor. Ya da siz baktığınızda ilk kendinizde burnunuzu görüyorsunuz ama yüzünüzle uyum taşıyan bir burun normalde gözükmez.
çoğu ameliyat olan hastada doğal bir sonuç elde ettiğiniz zaman bir ay sonra, 2 ay sonra gördüğünüz bir arkadaşınızda bile bir değişiklik var ama nedir gibi algılarsınız. Evet, evet. Onun için doğallık çok önemli. Yüzünüzde yakıştığı sürece de bunu biz doğal bir burun ameliyatı olarak algılayabiliriz. Tamponsuz kısmına gelelim. Tamponsuz burunla ilgili en büyük korkulardan biri. Nedir yani o tampon denilen şey ameliyat sonrasında benim mesela sinüzit ameliyatı olmuştum zamanında. O bu şuraya kadar sokulan tamponlar mı? Yani beyninizde hissediyorsunuz neredeyse. Şuraya ama bak gerçekten şuradan. Şimdi burnun ortasında mukoza dediğimiz etler var. Onları ayırıp ortada kemik yapısını, kıkırdak yapısını düzeltiyoruz. Sonra onları birleştirmek lazım. Araya kan toplamasın, ödem yapmasın, şiş durmasın diye. Tampon koyduğunuzda sıkıştırıyorsunuz. Tamam. Eski tamponlar uzun bez tamponlardı. Çok sıkıntılıydı. Sonra silikon tamponlara geçti. Silikon tamponlarda da hastalarda o eskiden gelen korku hiç geçmedi. Evet. Bu nedenle de bu tamponları da kullanmadan bunun içine yalnızca o açtığınız dokuları eriyen dikişlerle dikerek tamponsuz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hasta birinci haftasında hem nefes alma ihtimali oluyor ameliyat sonrasında burun tıkalı olmadığı için, hem de kontrole geldiği zaman bir burnundan bir şey çıkartılabilecek korkusuyla gelmiyor. Çok daha rahat geliyor ve birkaç dakikalık bir pansumanla hastayı tekrar yolcu edebiliyorsunuz. Güzel. Peki piezo burun estetiğinin farkı nedir? Bir onu konuşalım. Piezo aslında bu işte çığır yaratan uygulamalardan biri. Aslında bir ekipman kullandığımız. Çünkü burun yapısını biz keserek ya da dikiş atarak şekillendiremiyoruz. Burun kemiğini ya keski ve çekişte ya da manuel törpüleme ile düzeltmeniz lazım. Tamam. Ya da piezo ultrasonik cerrahiyle yalnızca ultrasonik dalgalarla, ses dalgalarıyla titreşen bir cihaza dokundurduğunuzda bu cihaz aynı zamanda yumuşak dokularda çalışmıyor. Yani damarda, sinirde, cilt yapınızda hiçbir yere çalışmıyor. zarar vermeden sadece Elinizi kemikte. kesmiyor. Yalnızca kemik frekansında Kıkırdakta dokundurduğunuzda yani de. kıkırdakta da çalışmıyor. Kıkırdağı çünkü biz şekillendirebiliyoruz yumuşak bir yapı olduğu için ama şu üstteki 1/3'lük yapıyı oynatamazsınız. O bölge kemik yapısı ve en çok morarma, şişmeleri sağlayan, dolayı ameliyat oluyor. sonrası zor atlatmanızı ve komplikasyonları en çok artıran yerlerden biri kemik yapısı. Buraya yalnızca ultrasonik dokunduğunuz zaman hiç darbe etkisi yapmadan dokunduğunuzda ses dalgalarıyla törpüleyip, kesip, delip bütün işlemleri yapabiliyorsunuz. Yani o zaman morluk da herhalde çok minimum seviyede oluyor. Tabii siz travmayı düşürüyorsunuz. Travma ne kadar minimum olursa vücut o kadar az yanıt verecektir. Evet. Ne kadar şiddetli olursa o kadar fazla yanıt verecektir. Çoğu hastada ameliyat sonrasında belirgin bir morarma, ödem olmuyor. Genellikle ilk hafta bile ameliyatsız gibi gözüküyorlar. Kemik yapısında ciddi değişiklikler yapmanıza rağmen ve iyileşme sürecinde sonuçta insanlar sosyal hayatına çok hızlı dönmek ister, iş hayatına çok hızlı dönmek ister. Bu tip bir de kimse anlamasın Evet, ister. bu tip sıkıntılar az olduğu zaman da erken zamanda toparlayıp çok daha hızlı dönüş yapabiliyorsunuz. Peki ameliyat sonrası yine ağrılı bir dönem midir? Şimdi biz tabii görsel olarak morarmasın, şişmesin, bir an önce sosyal hayata dönelim istiyoruz ama mesela ağrısı, sızısı oluyor mu? Ya o kadar Bunun orada lazerler ameliyatları şunlar. çok ağrılı sızılı ameliyatlar olmamasına rağmen piezo ile bu ultrasonik cerrahiyle ciddi oranda azalmış durumda. Ağrı kesici çoğu hasta ameliyat sonrasında genelde kullanmıyor reçetelerinde olmasına rağmen. Ben genelde hastalardan geri dönüş olarak bunu öğrenirim. Kullandınız mı, Kullanmadım bile, hangi gerek ilaçları kalmadı. kullandınız, nasıl şikayetleriniz oldu diye. %90'larda ağrısız geçen bir ameliyat gibi düşünün. Çok güzel. Yani çok farkına varmayacaksınız ağrısız olarak. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.